Madatua. Apa tok? Iko Madatua. Ambo caliak-caliak, ambo ino-ino kan, ambo manu-manu kan. Kamapai Madatua selalu pakai kain sarung. Intinya Itulah. Kamanggalan ambo, kamancime ambo tebanga. Indah ambo bertanya. Oh, batanyo. Boleh kan? Boleh lah. Kemana kan tanya boleh Madatua? Oh, boleh. Coba lah jalekan. Kain sarung kok. Coba tarangkan. Itu bukan sembarang kain sarung. Coba. Kalau orang kebanyakan pakai kain sarung kok gunanya hanya untuk melampau badan. Pai mandi kai ya. Pai pekalapau. Kalau hari dingin sanjo. Di ambo ndak. Kain sarung kok fungsinya banyak banget. Yang pertama sekali. Nan pertama sekali. Pabilo misalnya hari hujan. Coba. Banjir Taganang. Air tinggi. Ambo ndak bisa pulang. Ambo lipet di Sarawak. Ambo angke sestek. Bentuk apa mah? Jadi sampan. Jadi sampan. Nangka dua apa lu rumah Datuk? Pabilo kita di tengah kota. Ya. Tasuo jalan macet. Macet. Hari hujan. Jalan indak bisa. Ya. Ambo ambil kain sarung kau. Ambil kain sarung. Dijatuhkan ke bawah. Jatuh ke bawah. Angkat kate balik. Angkat lihat kate. Jatuh balik ke bawah. Jatuh ke bawah. Angkat balik kate. Itu je kau tahu ile. Enggak. Aduh. Dikeluarkan kaki cik. Kaki cek. Diselempang ke leher. Dipacik kepala. Kepala aku nama pegang. Itu cu, caliak dulu. Jadi kudo nah. Ambo bae mendaki bukit. Iya. Emak lompek-lompek. Mendaki bukit kamar. Tapi tadi macet di dalam kota. Oh iya. Nan ketiga, apa gunanya Madatua? Iko nang paling nak ketujuh dah, Bo. Batu. Batu. Paling banci Bo orang Batanyo yang ketujuh. Batu. Sebenarnya ya. Tapi yang kecil-kecil kurang. Inyo bakabe lo kali ya. Cuma kemana kok? Cuma abah pacik tangahnya. Tengah tuh. Yo. Luar. Tak trauma Bo. Aku dah trauma. Bantu ada cu, celiak. Pengusung nampak dah. Atau orang sini. Ambo Penyesalan seumur hidup. Itu tanda-tanda kurang Islam. Tapi nan ambo dak tarimo, Pak Mantari itu gadang bana Said. Ambo kok di sini. Kena ada tinggal Apa dah kapan Pak Mantari pula nang kona ya? Bukan salah bundo manganduan. Awak bonau tak tahu dek untuan. Awak bansai bontok wang kayo. Amat yo ayah mati dek kojo. Dari kecil biasa manjo. Alang kodang tahu batido. Amat yo ayah nyo ibrik susah. Dan kojonyo gaya manggaya. Yang tahu inyo babini inyo panyogan male mencari yang kololo la tinggi hari kok nasi abi nyo bongi-bongi endi suwenyo gubalo jawi inyo cinanjo na abah Honda jago lolo nyo la tinggi hari ola bongka mato sabola Bahonda urang bahonda awak urang bahonda jo piti banyak bahape urang bahape awak urang bahape piti basera indak kakak indak adia parongainyo hey sama saja awak bonga hey jondo dia mawasai badan kasudahannya Bujang, bilo lah kaca dia angko. Dan suruh sekolah ambai malala. Dan lagi awak sekolah ambalian ke pulsa. Dan balian Honda karajoa manggaya. Ang cilo orok den ambue ke Sarawak. Paa sabana yo bujang. Kasudahnya dan nantang ke padang. Ketempe siapa? Ketempe mete. Indah ke rumah sakit jiwa. Masam kayak mama. Bukan salah bundo manganduan. Awak bonau tak tahu dek untuan. Awak bansai bontok wang kayo.
amak yo ayah mati dek kojo. Dari kecil biasa manjo, alang kodang tahu batido. Amak jo ayah nyo ibu susah, nang kojo nyo gaya manggaya. Bertiang tahun inyo babini, inyo panyogan male mencari. Yang kololo la tinggi hari, kok nasi api nyo bongi-bongi. Disuruhnyo gubalo jawi, inyo cinanjo na abah Honda. Jago loloknyo la tinggi hari, olah bongka mato sabola. Bahonda urang bahonda awak, urang bahonda jo piti banyak. Bahape urang bahape awak, urang bahape bini basera. Indah kakak, indah adik, parongainyo sama aja. Awak bonga contoh-contoh merosai badan kasudahannya.